Rhyw, mae ym mhobman. Ar y teledu, ar y radio, yn ein cylchgronau ac ar y we. In fact, mae loads fe ar y we. Sex, sex, sex. You can't escape it. Wel, oedd hwnna'n wir tan mis Mawrth 2020. Ers hynny, ti methu cael rhyw hyd yn oed os ti eisiau. OK, fine os ti'n byw gyda'ch cariad, neu ti mewn bubble, ond be amdano ni singletons? We've got needs too. Felly, sut mae COVID-19 wedi effeithio ar ein sex lives ni? Mae Mared newydd lansio gwefan ei hun sydd exclusively am rhyw, The Sex and the Shitty. Os oes rhywun yn barod i siarad i fi amdano sex, Mared yw honno. Mared, sut mae'r wefan yn mynd? Dwi wedi cael response really dda. On a massive wave, essentially, o just bobl eisiau sgwennu. A selling point ydy'r ffaith bod ei gyd yn anonymous. It's not a case of, oh, you can be anonymous if you want to be. Mae pawb yn anonymous. So, Sex and the Shitty yw enw fe. So, beth yw e fel sex-positive gwefan? Yeah, exactly. Mae just, basically, amdan rhoi content funny, relatable i fyny, sy'n really fel personal. Fel, maen nhw fel storeuon, sa ti'n dweud wrth ffrindiau chdi mewn group chat, that's the kind of vibes sy'n mynd amdan. So, pan ti'n meddwl, mae pobl yn meddwl mae rhywun rhywbeth really bwysig yn bywyd nhw? Mae'n part really mawr o bob perthynas, swn i'n feddwl. Bydda, swn i'n beth yn gallu imagine o bod efo rhywun, dwi ddim yn cael sex da efo. Ond, then again, even just bod yn single, mae'n part mawr o bod yn ifanc cael joio dy hyn, dwi'n meddwl, a di rei bobl ddim yn gweld o fel a, fair enough, ond mae'na quite a huge chunk of us yn gweld o'n really pwysig. So, efo'r kind of lockdown sex ban, wyt ti'n meddwl mae fe wedi gwneud pobl meddwl bach mwy amdano rhyw ac falle so fe mwy pwysig o mae fe yn really bwysig mae nhw fel eisiau kind of as soon as possible go back out there? Dwi'n meddwl bod o'n kind of split 50-50, cos dwi wedi bod yn meddwl amdan hyn lot fy hun fyd. I think mae'n un hanner, a dwi'n kind of includio fy hun yn this half, wedi meddwl mwy am be mae sex yn meddwl i nhw a meddwl I need to think about like what I need from it a kind of make it more special. A maen nhw'n gwytio yna person iawn a all that kind of stuff. Back to twyd yn bach fel lawan. That I'm not going to have sex with someone until I know they're going to think about me. A mae'n hanner arall just yn horny as fuck. A maen nhw just eisiau mynd allan a shagio beth sy'n symud. Which I don't blame them. Tio, tensions are high. Ond dydy rhyw ddim yn bwysig i bawb. Mae rhai o pobl yn edrych am rhywbeth mwy na just shag. Sean, beth yw relationship status ti at y funud? So, dwi'n sengl ar y funud, ond o'n i yn perthynas yn dod mewn i'r lockdown. Wyt ti nôl ar y dating apps nawr? O'n i di siarad y ffrindiau, nhw just i gael, just get on Tinder, move on. Ti ddim wedi torri'r distancing, dim cysanu neu rhywbeth? Na, o, da iawn. Ti wedi bod yn bach yn dda, ond wyt ti'n nabod fel ffrindiau sydd wedi cwrdd lan a cael rhyw yn ystod lockdown? Wel, mae ffrind fi sydd yn perthynas, a oedd hi wedi mynd nôl gatre, ond mae ddi wedi dod nôl nawr i ble mae fe'n byw, a maen nhw wedi cwrdd lan. To do the dirty. So, Sean, pan mae lockdown yn codi, sex straight away? Na, ddim byd yn really newid i fi. Fi'n credu fi'n just mynd i cwrdd o pobl, just mynd ar dates a cael chat, a get to know you process. Nid just mynd mewn i'r sex. Ydy, mae pethau wedi bod yn galed i pobl sy'n heb cariad. Ond imagine bod mewn perthynas a dal ddim gallu gwneud y dirty. Ers pryd ti wedi bod mewn perthynas? Dwi wedi bod mewn perthynas ers fatha 7 mis. So beth mae fe fel, achos wrth gwrs, so chi gallu cyffwrdd eich gilydd, so ti jyst yn cwrdd lan yn y parc a rhywbeth o'na. Sut wyt ti'n cadw y spark yn mynd, achos mae fe yn perthynas newydd? Mae nghariad yn byw yn Bari, felly beth da ni bod yn gwneud ydy mynd i seiclo, so dwi wedi bod yn seiclo fatha 30 milltir dydd, achos da ni'n mynd cael stopio, really. So da ni wedi bod yn seiclo 10 milltir, dwi wedi bod yn seiclo 10 milltir i gwrdd efo, a wedyn da ni wedi bod yn seiclo gwmpas Cosmoston. Lot o lefydd dwi'n mynd i bod i o blaen, mae'n really nice. So ti wedi bod yn dda yn kind of ddim yn cyffwrdd eich gilydd, ond wyt ti'n gwybod pobl sydd wedi cwrdd lan just i cael rhyw? Ydw, dwi'n teimlo'n really frustrated amdano'r peth, achos ti just fatha, pan da ni gyd, be di pwynt roed lockdown os di pobl yn mynd i rando anyway? Wel, mae pawb yn nabod rhywun sydd wedi torri rheolau social distancing i gael rhyw. Ond dwi'n methu ffeindio unrhyw un sy'n fodlon cyfaddau hynny. Dim ar gamera, anyway.